مهما تغلى ما تغلى، حلوة بنينة كي العسل، من فينا ما يهواش. فلاش فلاش في الدنيا كيف وما كاش. Coucou tout le monde، معكم سامح عقلة من مواليد 1974، أم لثلاث بنات، نخدم في الإذاعة الوطنية. Je suis chanteuse de variété، وأنا هي اللي درت le premier spot publicitaire en Algérie chanté فلاش فلاش في الدنيا كيفو ما كاش. أوه، رجعتني عبالك، رجعتني plus de 20 ans en arrière. فلاش c'était le premier spot publicitaire chanté en Algérie. هاد le spot درناه en 80, fin 97 parce qu'il y avait la Coupe du Monde à 98. Donc le sponsor اللي كان à l'époque في la Coupe du Monde c'était Flash. Donc Flash il a marqué parce que c'était un truc جديد pour nous, spot publicitaire chanté. شغل حنا ما عندناش كاع هذاك، on n'avait pas هذاك، ماشي موالفين ب les spots publicitaires. Donc هتف عليهم le spot، دار حاله، وكان يجوز à l'époque، je me rappelle، كان يجوز 8 fois par jour. Donc ما نحكيلكش pendant كاع هذيك la période تاع la Coupe du Monde. Et voilà, c'était un truc حاجة جديدة ليا، et بها طرطقت، وكانوا يهبلوني في الزنقه: واش فلاش؟ Donc راح فيا اسم فلاش فلاش. واحد الايامات وليت نحشم، donc كاسكيطه، نواظر، غير باش ما يعقلونيش. Mais c'était la belle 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 époque. كيفاش ils m'ont contactée؟ عيط لي محمد خواص، comme يعرفني، كنا درنا ندير شي حفلات هكذاك في الاذاعة et tout. Donc عيط لي، قال لي: سماح، حبيت نقترح عليك حاجه، دير لنا un spot publicitaire chanté. واو، شغل c'était une première en Algérie. رحت بكل فرح وسرور. Donc دخلنا الاستوديو، سجلنا. Je me rappelle كيما اليوم، كتب الكلمات محمد خواص اللي نحييه بالمناسبه، كان يخدم معنا في الاذاعة والتلفزيون الجزائري. Donc غنيتها، ومن بعد le tournage، on a fait le tournage في Mouflon d'Or مع l'équipe اللي شفتوها، et on a fait 2 jours de tournage. محمد وقاسي عصرني عصرني عصرني. محمد وقاسي c'est un bon réalisateur، en plus فنان، donc جبد كامل واش عندي. Voilà, ça a fait le boom, ça a fait طردقت la publicité، طردقت هذاك الوقت. Ça a pris quand même 2 jours de tournage, donc c'était حاجة جديدة pour moi, un spot publicitaire chanté. Y avait les gens، الناس تشوف فيا وانا شغل la star هذاك الوقت، شغل حسيت روحي حاجة كبيره. خدمته من قلبي، يعني je voulais faire، قلت لازم ننجح في هذا ال spot. انا كنت نحوس على كاش single، كاش album، mais finalement c'était le spot اللي طرطق، et jusqu'à présent الناس مازالها تتفكر le spot publicitaire، الجيل الذهبي اللي يعرفوا. Et on a marqué, on a marqué، والحمد لله مازالت الناس jusqu'à présent تشفع علينا وتقول لك هذاك هو الجيل الذهبي. هذيك الشهرة كنت عايشتها، j'étais heureuse, j'étais très contente. الناس برا، bon، كاين اللي نقولوا les embêtements، شغل كاين اللي يقولوا يا هاوليك تاع فلاش، بعد شغل ولاو كيما نقولوا حنايا ماشي معايره، شغل خلاص لقبتوا بفلاش، واش فلاش واش فلاش. وليت نحشم، شغل بزاف كثروا عليها، شغل فلاش فلاش. Donc وليت بلا كاسكيت، نواظر، خلاص فلاش، c'est bon، خلاص. الانطلاقة تاعي كانت من la radio، donc من 94 بديت نتبعثر كيما نقولوا، بديت ننتشر. Donc هذاك ي découvrir، هذاك ي découvrir. Donc بعد جا le spot تاع فلاش اللي كان fin 97 début 98. Et actuellement je suis toujours à la radio, je suis comédienne في théâtre radiophonique, je fais les mariages, je fais les soirées، هذه كيما نقولوا en parallèle. Et je travaille à la télé aussi. La première fois اللي بنت في la télé c'était في واحد l'émission مساء الخير، émission de variété، والله نسيت نقول لك 95 96، تبدا ب 95. L'animateur c'était مراد زيروني، المشاغب الصديق الوفي. C'était الاخراج تاع محمد وقاسي. Donc c'était, j'ai fait le générique، انا اللي غنيت le générique avec une robe rose. De là j'ai commencé à, c'est-à-dire بديت نجتهد، بديت j'ai commencé à faire des chansons, des albums. Le théâtre, je l'ai pas quitté depuis toujours parce que moi, j'ai fait du théâtre quand j'étais jeune في الكشافه الاسلاميه. وكاين حاجه حبيت نقولها لكم aussi, que انا بنت الاذاعه الوطنيه et je suis fière parce que الاذاعه الوطنيه هي اللي فتحت لي كل الابواب تاع النجاح تاعي. Donc j'adore la radio et je suis toujours à la radio الى يومنا هذا حتى نخرج retraite.